Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal ɛ Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Ji̱-kɛny. Ɛ kuäär malä puth kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn cunäni. Ɛn ba bä lar ɛ gat kä tɛ̈th lɔaac. Kɛ min gua̱a̱c ci tuɔɔk. Ɛn canɛ nɛn kɔn Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Canɛ di̱t ɛmɛ canɛ Kuoth ɛ liŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth Jehova lar ni ji̱ tɛ̈th lɔaac Kuoth cä gatdä. Te ram mi dɔ̱diɛn mi la tɛ̈th lɔaac, la ni Kuoth dap bi tɛ̈th lɔaac, la ni ɣöö gaat kä bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Dhɔl bia ja̱l kɛɛl kɛ Baibol mi cɔl ɛ kɔn mi köör. Mi kɔn ruan ni Kuoth cak muɔc jɛn te mi köör ɔni. Bi yɛ ben ka̱m Baibol mi ca kuɛn nyan ni thɛɛr ɛ yɔ bia liŋ. Mi cɛ kuɛn kä cɛ cop cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Mi cɛ kuɛn kä cɛ cop cärä kɛ gua̱a̱dɛ nya bo̱r jiök. Dee ji̱ bo̱r, dee ji̱ malä, dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Gaat kä bi cukun pual bia wur bia cärä kɛ cuɔɔr. Cäl mi kɔn a tuɔk ɛ Junub ɛmɔ. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ loc kä Kuoth dap bädä. Luɔc ɛn ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Cɛ mi bɛl Bentiu, cɛ mi bɛl Pangak, cɛ mi bɛl Nuɛɛrɛ gan Kiir. Haleluya. Kuoth cuŋ ni kɔ gua̱a̱r di̱n gua̱a̱r yi Kuoth Nhial. Wa la man nya bo̱r jiök dee jɛ bo̱r dee jɛ malä. Dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nya bo̱r jiök. Ka̱ i̱ ɣöö biba. Ka̱ i̱ ɣöö biba. James Tɔŋ Liɛ biba. Gat ni Marial biba. Thɔr biba. Nya bo̱r jiök kɛɛliw biba. Ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kä Dhɔr Ji̱-kɛny. Kɔr in ca luɔc a Kuoth, Kuoth dap bädä. Kuoth dap bä mɛ Nuɛri. Kuoth Nhial gua̱a̱yi. Ŋun yɛn ji̱ tɛ̈th lɔaac. Cɛ ram mi dee nɛ ka̱m liak. Ni ji̱n Kuoth Jehova dee nɛ ka̱m liak. Kuoth jɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ canɛ beth ɛmɛ nyɔk a li̱eŋ go̱o̱rä bä kɛn i̱ luaak Kuɔth. Can di̱t tɔr mɛ canɛ nyɔk a li̱eŋ kɛ Kuɔth support ni gaatkä. Ɛ Kuoth jäl kɛɛl kɛ gaat Nuɛr ba̱a̱c gaat nɛn ti naath. Lo̱kɛ ni ram mi yak Lɔw Nuɛr. Gi̱nɛ ti yɛ ŋuɔ̱t kɔ cianda. Nya bo̱r jiök. Wa kɛ duany kɛ gä. Duany ɛ dilä. Ɛ dhɔr ciɛ muɔr in ɛmɔni ci gaat ku naŋ thi̱n ɔni. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ kɔn kä nyuɔ̱ŋ, nyuɔ̱ŋ ɛ di̱i̱t. Ci lɔcdä tɛth gaatkä. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ gaat Pangak diaal kɛn a yöt. Inɛ ci ŋuɔ̱t kä cɛndä. Ci lɔcdan cɛ tɛth kɛ kuäär malä. Ɛ jɛn gua̱a̱k go̱rä bä community ri ba bä la tɛ̈th lɔaac man nya bo̱r jiök lɛ ni Kuoth dap bä dee tɛ̈th lɔaac. Kɛ min gua̱a̱c ci Kuoth cuŋni lät kä gaatkä. Mi cɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö mi bia ciec ɔ bä lät kä yɛn ni kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ Kuoth Nhial ɛ cul man dap bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin palɛ kui̱ gankiɛn ɛ cikɛ ni̱en päl ciɛn mi ca la nan ɛ nyaatdä ni nyatdɛ ni ɣɔn ka̱n niɛn ɛ cia. Ɛ jɛn cia nɛn ɛ cɛ lɔcdä cɛ moc kɛ kɛn. Ni̱n ɛ ti̱n ɛ Kuɔth Nhial thil ram ti ni̱n kä mɛ Nuɛr la ni yɛ cuɔ̱k. Cɛ ram dee niɛn ɛ bi ji̱ dhɛ cat inɛnɛ. Cɔl nɛy ni Kuoth dap bäda. Kuoth dap bäda kɔn mɛ Nuɛri. Kuoth ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuɛr ɛ ɣöö cɛ cäŋ ni jɛ baŋ i̱ cäkɛ ni jɛ thuɔ̱k i̱ pi̱c. I̱ ci ruɔ̱n ɛ bi cua bak i̱ ba näk ni jɛ bi ruɔ̱n ɛ bak ba näk ni jɛ ci Kuoth cuŋni nɛy liɛc. Kuoth dap bä ca cɛ nɛy liɛc. Bi ni män i̱ ŋuan ɛ walɛ bikɛ wi̱i̱ ci bi wi̱i̱ ni thok duël Nuɛrä kä ruaadɛ bɛ wi̱i̱ anan. A liak te Kuothdan. Banɛ di̱t ɛmɛ banɛ liŋ. Tëëkɛ Baibol ni tɔt mi ya kuɛn nyaatdä ni Thara banɛ bɛ liŋ. Cɛ kuɛn ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. La̱rä Kuäär Yecu Kritho tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Kɛ kɛn ti di mi ci kɔn tekɛ riɛk ɛ pi̱c ban gui̱da riɛt Kuoth Nhial ɛ te nhial ɛn cɛ ram dee kɔn luäk jiäk kä jɛ. Luäkdan ben ni kä Kuoth Nhial cɛ ram jiäk kɔn luäk kä jɛ luäkdan ben ni kä Kuoth ɛ te nhial ɛn. Ɛ jɛn bi do̱ri cual in nuɔ̱ɔ̱ri cui̱ rɛy riɛk ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ciɛ jiäk ɔni. Ɛ jɛ ram bi kɔn luäk. Baibol dan cɛ kuɛn ci röm ɛlɔ̱ŋ kɛ tiecdä. Amen. Kuoth ciɛ miɛɛr, Kuoth ciɛ ja̱a̱r, Kuoth ciɛ ja̱a̱r ro̱ŋ kɛ puɔl pua̱nydu. Ciɛ yɛ pɛc luaac cieŋ bi raan duɔ̱ɔ̱r, ciɛ dee mɛt bɛl raamɔ. Tuuc ci ɣa̱ dɛm jɛ rɛy pa̱a̱tɔ. Kɛnɛ i̱ pa̱a̱ ka̱a̱ny ji̱n ciɛ dee ŋa̱c. Duer kä tim lɔt. Kuoth Nhial kɛn duer kɔn tim. Bä mual kɛ yath piny kɛ laŋ ji̱ ma̱a̱c lɔ. Gua̱a̱ri cikɛ thuk ni mun ɛmɛ. Mun ɛ ci gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thuk. Mun ɛ ci gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thuk. Thilɛ ram dee raan cam mi kɛn mɛ tuɔɔk i̱ tuuk kɛ ɣɔaa. Ɣän bɛ pal bä duer mɛ lɔm. Guay Kuoth cuŋnɛ. Gua lɔŋ canɛ riet Kuɔth in da̱a̱n ca kulɛ kuɛn nyanɛ cɛɛrɛ canɛ liŋ. Ɛ la Baibol ca kuɛn ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial in tik. Ci rom kɛ jɛ riet ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk ɔ tämɛ kä gaatkä. Ɛn Baibol pay kuɛn ɛ tämɛ ni. A liak tëë jɛn i̱ wi̱i̱ kuam kuäärä dee mi ci raan dee mi luäŋ a guäl. Kuoth in ba cɔl i̱ Kuoth do̱o̱n Nuääri. Cäŋ cɛ ram ɣɔn ëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuoth cä kɛ bɛ nɛy ɣɔn. Ɛ Nuäär a gɛr rɔɔdɛ kɛ Nuäär mi ce̱tkɛ jɛ kuäär ram mi ca kulɛ moc buɔ̱n mi ci buɔ̱t ɛ gɔaa. Jɛn bi gaat man wi̱ny ɔ gɛr rɛy köör. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl ɛ gaat Nuäär bay. Cäŋ ti ɛ gaat ɛ canɛ luuth ɛ walɛ. Nakä kä kɛ ɣöö gaŋ kɛn mun gua̱ndiɛn. Gaŋ kɛn manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn. Ci kac gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Ci mi̱eth yio̱o̱ni ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Ci ku ben ɛ gua̱a̱r Kuɔth Nhial ɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛrɛ. Da̱ŋ riet ɛ tɔɔt ɛmɛ kɛ rɔ kɛɛl. Ja̱ŋ Kuɔth in gɔaa. Yɛ jɛ kä Isaiah 40, verse 31. Amen, amen. Duundɛ ɣöö ni din ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial bikɛ buɔ̱m nyɔk kɛ jek. Amen. Tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ mi ci Kuoth Nhial ɛ tɛ̈ɛ̈ kä ji̱ tɛ̈r. Ci kɛn ɛ kui̱c ɛ ɣöö rɛy cuc ɛmɛ te do̱r cuc ɛmɛ. Ci kɔn tekɛ maar kɛ Kuoth. Amen. Amen. Ci kɔn rɔ la piny Kuɔth Nhial. Amen. Amäni mɛ ci Kuoth Nhial cɛ wi̱i̱dan cɛ liŋ ci ji̱ tɛ̈r ɛ kui̱c. Aleluya. Ku Baibol ɛ lɛ tiɛm kɔn. Ɛ duŋdɛ ɣöö nɛy tin ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial bikɛ buɔ̱m bi kɛn ɛ nyɔk kɛ jek. Aleluya. Aleluya. Bikɛ rɔ jiac kɛ gɔɔk cɛn kɛ cuɔɔr. Bikɛ wuur kä cikɛ bi ŋuaak, bikɛ jal kä cikɛ bi cuuc kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl kɛ Mɛthia. Amen. Nɛy tin ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial lɛ kɛn buɔ̱m nyɔk kɛ jek. Ci ji̱ tɛ̈r ɛ kui̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö canɛ te piny Kuɔth Nhial. Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ buɔ̱m pa̱a̱m, leny ɛ buɔ̱m landit. Nɛy tin ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial lɛ kɛn buɔ̱m nyɔk kɛ jek. Lɛ kɛ rac jiɛc kɛ gɔk cɛn kɛ cuɔɔr. Amen. Kɛn bikɛ wuur kä cikɛ bi ŋuan kä bikɛ jal kä cikɛ bi cuuc. Aleluya. Wä jäl kɛ kɛɛl kɛ Kuäär Yecu Kritho. Jäl kɛɛl kɛ dhɔl gua̱diɛn. Kɔ idam ɛn gua lak cok dhɔl i̱ jiɛn gua̱diɛn. Lak cok dhɔl i̱ jiɛn. A jɛn a cuarɛ dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Kä cuarɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɣän Kuothdun. Ɣän bä yɛ moc kɛ buɔ̱m. Ɣän bä yɛ luäk. Ɣän bä yɛ käp ni kɛ tet cueecdä min bum. Amen. Aleluya. Amen, amen. Ala riet ɛ ti liɛŋnɛ jɛ gɔaa, riet ɛ ti thilɛ kɛl mi ci bi ben. Kä min ca lat ɛ Kuäär Yecu Kritho. Cɛ tuɔɔk cärä kɛ gua̱dɛ. Cuarɛ dual tha̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɣän Kuothdun. Wä bi kulɛ dual kɛ kɔn. Kuothdan ja̱a̱n nhiamdan. Jɛn ɛ weth köör mi la ko̱r ɛ tɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Amen. Kuoth Nhial lo̱kɛ ni duer. Mi ca ro̱o̱dan guir. Ca nɛ jiök kä Kuoth ɛ kɔn tin. Ci buɔ̱mda thuɔ̱k. Ci ŋäc ŋuanäda thuɔ̱k. Ci luaŋda cɛ thuɔ̱k. Duer tɛr ko̱r ɛmɛ ji̱n. Ce̱tkɛ mëë ci raandan. Raan Kuɔth ciɛ jiök kä Kuoth. Ŋäcnɛ yɛ wec ɛmɛ ciɛ ka̱m kɔ. Ɛldɛ. Kɛ wuɔ̱m i̱ wi̱i̱ nɛy wä wä rɛy wec ɛmɛ. Kɛ kɔn ni̱n ɛ da̱ŋ bärɔw. Bakɛ ti nhiamdu kɛ jɛ. Ɛ jɛn buɔ̱m in bä kä Kuoth. Jɛn gua̱a̱r. Kä la̱r kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Wä ni ti ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial. Lɛ kɛn buɔ̱m mi nyɔk kɛn mi jɛ kɛn. Bikɛ rɔ jiɛc kɛ gɔk cɛn kɛ cuɔɔr. Kä bikɛ jal kä cikɛ bi cuuc. Wä di. Jäl kɛ kɛɛl kɛ Mɛthia. Amen. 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 Cieŋ kɛ jɛ kɔn walɛ. A wä cuarɛ dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɣän Kuothdun. Ɣän bä yɛ moc kɛ buɔ̱m. Amen. Amen. Ɣän bä yɛ moc kɛ buɔ̱m. Ɣän bä yɛ luäk. Ɣän bä yɛ kɛp kɛ tet cueecdä min bum. Laarɛ Kuäär Yecu. Ji̱n cu dual. Rɛy riɛk kä mi ti̱i̱ thi̱n. Aleluya. Ci Kuoth Nhial a lat bɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m. Hallelujah. Bi dual kɛ ji̱. Thilɛ dual. Ram ɛ cääkdu. Ci taamdɛ cop. Ram ɛ cääkdu ci taamdɛ cop. Amen. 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 Nɛnɛ nɛy diaal tin gak kä ji̱. Kɛn bikɛ puɔc. Kä bikɛ ga̱a̱c. Nɛy diaal tin gak kä ji̱. Dɔr mi cɔal i̱ Nuɛr. Kɛn bikɛ puɔc kä bikɛ ga̱a̱c. Tin ci rɔ luɔ̱ŋ Nuɛr kɛɛliw ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ rɔ luɔ̱ŋ Nuɛr. Ci gua̱a̱th ben kä Kuoth cuŋni kɔ. Kuoth jɛn ciɛ lar ɛ pi̱c. Ɛn ɣöö ba ciek ji̱ päl kɛn kɛ kui̱ dapädɛ. Cɛ kuäär malä cɛ mi gäy na cɛ la nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cu lɔcdä tɛɛth. Ba bä lar i̱ Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛnɛ Kuoth dapäda kɔn män i̱ cual i̱ män Nuɛri. Tin ca kɔk ɛ gaatkiɛn. Ɛ la jɛ lar kɛn ɣöö ba dhɔn Nuɛri ba yi̱ waŋ. Ce̱tkɛ mi ca waŋ mi da̱a̱n mi gaat rɔ lɛk jɔk. Cä riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cä nhɔk ɛ nɛn kä gatdä ni Yäär. Kä gat ni Yäär cɛ lar ɛn ɣöö mëë da̱a̱n mëë cɛ kɔn tuɔɔk. Cu nɛ kɔn cual i̱ ciɛ rɛŋ ti cuɔr ɛ lɛk jɔk cua wec päl. Cu bär ben dee wec. Mëë wa ko̱r rom cɛl mi cukɛ lar ci kɛn bi nyɔk ɛ tämɛ i̱ lät kɛn mi ce̱tkɛ mëë ci kɛn ɛ lät. Kuanɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ nɛn. Nɛn ɛ gɔɔy Kuɔthdan. Yɛn nɛy diaal i̱ nyuur kɛɛl kɛ ɛldɛr ni da̱ŋ bärɔw tëë ca lar ɛldɛr tëë cia tetdɛ ben ka̱m nhial. Canɛ lukdɛ canɛ nɛn i̱di. Thɔr biɛli ti kɔn ŋa ŋäc mɔ dee kä joc. Thɔr biɛli pɛɛru tin jäl kɛ kɛ. Thɔr biɛli dualä tin ca Junub kɛɛliw ca nööŋ rɛy wi̱i̱ mi cuar wec lɔɔkä ba dhɔr Nuɛri ba ben tim. Ci Kuoth cä kä dan ɛ liɛc. Kuoth dapäda cɛ nɛy liɛc. Kuoth ɛ ŋun Junub ɛmɔ cɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär cɛ liɛc. Rɛy kɔc kɛ luaacdɛ. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛɛl liak kä dee raan ɛ ka̱m puɔ̱ny. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɔɔr dee raan ɛ ka̱m luth. Ɛ dee raan wä ni mua̱a̱l ɛ nhiamdɛ. Cä ri mëë nɛ jiök nɔ Kuoth Nhial mi wi̱i̱ mi gäy na mi wi̱i̱ jɔk lat wi̱i̱ nɛ ɛ ka̱m juc. Bakɛ ji̱ muɔ̱ny muc tɛth kä luaac. Cä lar in mam mua̱a̱l diaal. Ɣöö Kuoth ɛ bä muɔ̱ny muc tɛth kä luaac. Kä cɛ mi gua̱a̱ cɛ lät kä gaatkä. Mi gäy na cɛ lät kä gaatkä. Buɔ̱m mëë ben ni kä Kuoth Nhial. Buɔ̱m mëë ben ni kä Kuoth Nhial jɛn ca la̱r yɛ dhɔl. Ɛ wa bia wuur kä cia bi ŋua̱a̱ŋ. Ci kɔn dee dual kɛ ɣöö Kuothdan ja kɛɛl kɛ kɔn. Ɛldɛr jäl kɛɛl kɛ gaat. Ji̱n ci jiɔk cieŋ ɛ dan ji̱n ca ji̱ ruɔ̱ny ala Muthɛ. Cä latdi. Cä wä gat ni tɛɛr ko̱n ni dhol ɛmɛ mɛ cual i̱ Jemith ɛ. Ca ruɔ̱ny ala ŋa̱c, ca ruɔ̱ny ala David. David ku tɔŋ liee ca ji̱ ruɔ̱ny ala David ja̱ŋ Kuɔth Nhial in tëk. Ɛ ji̱n waŋda kɔn Nuɛrɛ. Ci jiɔk pan i̱ bi ka naŋ rɛy mac mi tith kɛn nyiŋ kä bi kä luɔ̱c jɔk i̱ ciöt Kuɔth. Ɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Bi nɛy duɔth a pi̱c bikɛ yi̱k duɔth. Kä bi nɛy di luny jɔk, bikɛ luny jɔk kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth Nhial. Duundɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny a gaat kɛ ci tun. Kɛ ŋäc jɛ cɛ ram gɛɛ dhɔl gɛɛr kɛn ji̱n Kuoth ɛ te nhial ni a gaat kɛ ci tun Kuoth dapäda. A lap kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kua̱c kua̱c. Kä kui̱ nɛy ti ba thiecnikiɛn. Ɛ kä la kui̱ gua̱di̱n. Kɛ ɣöö thil mi ci nɛy lɛt kä South Sudan. Junub thil mi ca lɛl ɛ Nuääri. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil mi kɔn lɛl ɛ cäŋ kɛl. La̱r ni Kuoth cuŋni kɔn. La̱r ni jɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ ji̱ tɛ̈ran ci kɛ muc kɛ puc. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi loc kä Kuoth Nhial. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi loc kä Kuoth cuŋni. Ɛ tɛ̈th lɔaac kä loc kä mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. A wäni yɛn kɛ wä dhɔl. Yaak ci gua̱a̱r dɛ thuɔ̱k. Ciaŋ canɛ ci gua̱a̱r dɛ thuɔ̱k kä Kuoth. Ko̱r mɛ bi Kuoth Nhial tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic jɛ bɛ tɛɛrɛ. Kuoth cä kɛ bɛ tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic jɛ rɛy kɔc kɛ luaacdɛ bɛ tɛɛr kɛ jɛ. Bɛ tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic jɛ Kuoth Nhial ɣöö bɛ tɛɛr kɛ jɛ. Luɔc ɛn Kuoth dapä dee tɛ̈th lɔaac. Ko̱r in di̱t i̱ cia tuɔm mi wä run. Bɛ mi cär kɛ tämɛ kä thil da̱a̱ mi gɛr yɛ. Ɛ gɛr yɛ Kuoth ɛ te nhial. Kä nɛy ti gɛr kärɔ̱diɛn. A liak tëë jɛn wi̱i̱ kuam kuäärädɛ. Jɛn ca jiök i̱ pi̱i̱kiɛn cäŋ ciakɛ jäk thil maath kɔn thi̱n yäŋ kɛn. Mi cia kuändiɛn jäk thil mi lät kɔn thi̱n cäŋ kɛn. Duundɛ ɣöö yɛn Nuääri. Mi ci nɛmɛ mi ciɛ nɛn ɛ ji̱n man dapä. Raan Kuɔth i̱ yio̱o̱k da̱ŋ wäl ci pek rɛy mɛn diaal. Cä la̱t yɛ gua̱a̱ man i̱ dapä. Nɛmɛ jɛ la̱t i̱ ci kuäär malä kɔn cɔal thi̱n. Ɛn ɣöö banɛ la̱t. Te kɔn ɛ community ni kɔn lät kɔn thi̱n. Kä man män Nuäär diaal ɛ kui̱ döör ɛ duundan kɔn män Nuäär diaal. Ɛ tɛn ci pek thi̱n. Yuɔr kɔn kä community ni kɔn. Kä yuɔr kɔn rɛy luaak Kuɔth kä yuɔr kɔn kä community dan man män wä diaal kui̱ do̱r. Ɛn ta̱a̱ kä video kɛ jɛ tämɛn. Dee Kuɔth Nhial la tɛth lɔaac. Dee cieŋ mi cɔal i̱ Mɛrɛ Nyagat dee Nyayul dee la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ diɛn mi la kɛtɛ mi te dhɔl ko̱r bia liŋ. Ji̱n ɛmɔ la ca kɛtɛ la jɛ kä group kä man män wee diaal kui̱ döör kä Messenger. Di̱t ɛmɔ mi cɛ kɛtɛ ci kuäär mal wä lɔcdɛ cɛ kɛt. Ɛ juc ɛ bëë kä gaatkɛ. Mɛrɛ ci la tɛth lɔaac kä kɔn la̱r Kuoth tɛth lɔaac. Kuoth a bädun yɛn män Nuääri. Mi gɛy na lätdɛ. Kuecdan gɔaa. Ɛ jɛn ɛn wanɛ cu Muthɛ kɛn ji̱ Ithɛrɛl di̱t ɛmɛ kiɛt Kuoth Nhial. Puɔ̱ny kɛn nɛɛni di̱t ɛmɛ mi la lar kɛ jakɛn. Ɛn bɛ di̱t ɛmɛ kiɛt Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ na joc. Ɛ jiök kɛn gua̱nde muɔc baar. Kuoth Nhial ca jɛn lua̱ŋdɛ kä ca jɛn palɛ. I̱ cɛ ŋua̱a̱ kä ca jɛn kändä. Ɛ jɛn Kuoth ɛ pa̱ny i̱ ji̱n Kuoth gua̱a̱ri bä liak. I̱ Kuoth Nhial jɛ raan ɛ ko̱r ca ciötdɛ i̱ Kuoth Nhial. Kä thol biɛl i̱ pɛr ɣöl. Kɛnɛ rɛmdɛ töl yiër. Amen. Kuäär ɛm ni kɛ ti thuɔɔk cikɛ liŋ yiër. Bar guudä ci pi̱w kɛ muɔc kä cu kɛ wä liŋ. Luɔ̱cnɛ Kuoth tɛth lɔaac, luɔ̱cnɛ Kuoth a liak. Amen, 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 amen. Ɛ lɔcdan tɛth ɛ Kuoth cuŋni. Ɛ lɔcdan tɛth man dapä, lɔcdan tɛth. Kuoth in ci buaran woc. Luɔ̱cnɛ jɛ tɛth lɔaac Kuoth mi ro̱ŋ ɛ puɔ̱ny. Cu kɛc lɔaacdu wä thum. Cu tul wuɔ̱mdɛ pi̱w gɛy. Cu maŋ yiër kä gɛy ce̱tkɛ mi ca kɛ. La tɛth lɔ̱ŋ Elizabeth. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ nyam mi gɔaa kä ca wäär mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wi̱i̱dun. Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱ Elizabeth Col Yiëc. Kuäär malä te kɛɛl ɛ yɛ. Kuoth Nhial te kɛɛl ɛ yɛn nyiëŋ kä diaal America, Canada, Australia, Europe, Africa kɛɛliw. Amen, amen, amen. Kuoth cuŋni. Haleluya. Haleluya. Gua̱di̱n wa cok gankä. Wuɔri ji̱ kɛn a ŋɔc kɛ jɛ Gua̱di̱n ciemɛ rɛl kiɛn diaal. Jaŋni cok kiɛn jakä puɔl. Gua̱di̱n tɛn kɛl a dhɔl Kuoth cäkädä Kuoth dapädä. Tɛn kɛl a dhɔl Gua̱di̱n. Pua̱nykiɛn puɔl mucɛ pual pua̱ny. Dɛy mëë di̱t ya duac kɛ Kuoth Nhial mucɛ pual pua̱ny. Diɔ̱k mëë di̱t Gua̱di̱n cakɔ kööbɛr Gua̱di̱n kɛ riɛmdu cakɔ pa̱ny dhɔl kööbɛr kɛ riɛmdu Kuoth Nhial. Gua̱di̱n tɛn kɛl kɛ dhɔl Kuoth cuŋni. Amen. Mɛrɛl gɔɔydɛ rɔ. Kä thol biɛl i̱ pɛr ɣöl kɛnɛ rɛmdɛ töl yiër. La men i̱ kuäär ɛm ni kä ti thuɔɔk cikɛ liŋ yiër. Amen, amen. Bar guudä ci pi̱w kɛ muɔc kä cu kɛ wä liŋ. Wä kɛ liŋ ni lool ce̱tkɛ päm Kuoth Nhial. Amen, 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 amen. A Kuoth cuŋni Kuoth dapädä. Gua̱di̱n juayä. Cu ji̱ tɛɛr a puɔt kɛ ji̱ duur. Cu i̱ kä kec gɛɛ cu kɛc lɔaacdu wä thum. Cu tul wuɔ̱mdɛ pi̱w gɛy. Amen, amen. Cu maŋ yiër kä gɛy ce̱tkɛ mi ca kɛɛk cu lul baar wän piny. Amen, amen. Cu gua̱n tɛɛr a laar bä kɛ cuɔp lɛɛr. Bä kɛ wä pɛth däär ɔ bä tɛn bianɛ kɛ wä pɛth däär. Amen, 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 amen. Kuoth cuŋni, Kuoth cuŋni. Gua̱di̱n guayä Kuoth dapä. Mi ci lar pi̱i̱ ba ciek pälä kɛn kɛ kui̱ dapä dɛ. Nya pɛr ɣöl ka yiër kɛɛl kɛ thɔr biɛli kɛ ji̱ jiöönikiɛn diaal. Cu Kuoth Nhial ɛ pi yiër nyɔk. Kä mat wi̱i̱diɛn. Amen. Yaar ala ciek din ɛ nyiman ɣa̱c rɔn. Cu mɛn diaal bɔl ka̱n. Kɛ jɛ kɛɛl. Wäkɛ raar kɛ puɔ̱t bɔli ɛ kä duɔ̱ɔ̱ŋkɛ, kä duɔ̱ɔ̱ŋkɛ. Cu Mariam kɛ kiɛ dit. Kiɛ dee dit Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö cɛ dit ɛlɔ̱ŋ ɛ jiök kɛn gua̱ndɛ muɔc baar. Lɔcdä tëë ca wä bɛ Kuɔth Nhial kɛn piny ɛ liak tɔ wi̱i̱ kɔaŋ kuäkädu. Tɛr ko̱r ɛmɔ cin kɛ mëë cuc ko̱r tɛr kä ja̱a̱c cuaw. Tɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth Nhial ɛ juc bä. Liɛmɛ ni juc cɛ juc bä cɛ la cäŋ la dit mɛ bä pɛl la wä ci ko̱r ja̱a̱n in cɛ thuɔ̱k. Amen. Ŋa̱c jɛ wä bi juc ŋun ko̱r thɔl biɛl kiɛn diaal kɛnɛ ji̱ ko̱r kiɛn diaal bikɛ pen yiër. Amen. Kɛ wä cikɛ nööŋ kɛn cuath cuath tëë kɔn tëë ci la kɛn diaal kuɔn ma nyaŋ jiöŋni. Ɛ kɛ ci luɔc jɔk kɛ taak ɛmɛ kɛ ciöt ji̱thɛ. Aleluya. Ram mi ci ben waŋ ko̱r ɛmɔ Kuoth Nhial tɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n la ko̱r ɛ tɛɛr, ji̱n ko̱r ɛ cu tɛɛr kä ja̱a̱c cuaw. Bi pɛn juri kööp ɛ tɛɛth. Aleluya. Kä mi nɛy bor Gua̱a̱r Kuɔth Nhial. Kä mi nɛy bor Yecu Kritho. Amen. Kä mi nɛy bor ko̱r, ko̱r ɛ ko̱ru. Amen. Liak tekɛ ji̱, juc bä kɛ cu ji̱. Amen. Ɛ jɛn riet ɛ ca lar ɛ muɔ̱ɔ̱run. Mɛrɛ nya gat ɛ nya yul. Ɛ jɛn di̱t ɛmɛ la kɛt ɛ cɛl ɛn ni thok den ɣöö di̱t ɛmɔ bä päl. Ɛ cakɛ ja̱ŋ diaal ɛ cakɛ juuc ɛ ci wä ni gat Nuɛri wi̱i̱ kua̱r. Ɛ ci jiɛɛn a kä yaak ɛmɛ Kuoth Nhial ɛ cɛ thuɔ̱k. Yaak ɛ yaak kɛ nɛy. A cɛ ram kac. Kuoth Nhial cɛ kɛ nöŋ yɛ. Cɛ lat kä buk di̱t dee bi̱t ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈run bi yiëk ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Duŋni ɣöö bia ben juëc kɛ duŋ da̱ŋ bärɔw. Ji̱ tɛ̈ran cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Banɛ kɛ juëc kɛ duŋ da̱ŋ bärɔw. Tɛ̈ diɛn ɛ bä kɛ diɛn ɛ mi la ɛ lar ɛn ɛnɛ. Banɛ cu liŋ yɔ bä kɔn diaal kɛɛl. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gua̱n diaal i̱ yɛn ci lar ni Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac di la ɛ lar ɛn ɣöö. Bä kɛn ɛ bäth kɛn ɛ kɔrɔth. Mi la ɛ lar ɛn ɣöö. A jɔw nhɔkɛ päl kɛ mi te di̱i̱ŋ. Mi kɛn ni raan ce̱tkɛ. Mëëdan cä bath kä cä jiäk. Ɛn cɔɔr cɛ nyin kä lɛp cɛ wäŋ kä lɛp ɛ walɛ. Wanɛ kä bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Rɛy riŋ ni tin bɛc bɛc ti ŋuan. Rik ti ŋuan ni kɛn ɛ dual. Cɛ ben kä ji̱ kɛ ɣöö biɛ bo̱th. Ji̱n kärɔa bo̱th ɛ ni ciaŋ. Ɛ la di̱t ɛmɔ cɛ lat ɣöö rɛy riɛk ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ dual. Ɛ la Kuoth dan cɛ ram bo̱th kɔn kɛ wär kɛn cäŋ dɛr ɛ jɛn Kuoth cuŋni bo̱th kɔn ɛnɛ. Banɛ cu pal ɛ kui̱ gan kɔn. Jɛn rɔl kɔn diaal. Nya bo̱r jiök kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱c ci ko̱r a ben ka̱p cuɔ̱ŋ cin. Ɛ kɛ moc ɛ kɛ pual pua̱ny. Kɛ ko̱r ŋäc kɔn la tɛ̈r kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. La tɛ̈r kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Ci la tɛth kɛ Baibol i̱ ca ka̱m yɛn ni nyimuɔɔrun i̱ cia liŋ. Ɛ wee bia wur i̱ ce̱tkɛ cuɔɔr kä cia bi ŋua̱a̱ŋ. Bia wur ce̱tkɛ cuɔɔr. Ɛŋa käm yɛ buɔ̱mɔ ni Kuoth Nhial käm yɛ buɔ̱mɔ ni. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär malä cä lat kä bidio di mi tɔɔt di wee ro̱o̱ŋ. Ko̱ ci Kuoth i̱ jiɔk ma mual diaal kɛn gaat wä ri̱i̱t i̱ ben ti̱ni. Ɛ cäŋ ɛ kɛɛl cɛ bä kac kɛkɛ. Cä Kuoth jiöl ɛ ni ɛ cärkɛ kuac lɔaacdɛ. Kuoth ja̱a̱p ɛ cä jiöl ɛ ni ɛ cärkɛ kuac lɔaacdɛ gua̱a̱r ɛmɔ gua̱n cuŋni. Mi te kuac lɔaac bi ko̱r ɛmɔ biɛ tɛɛr. Lɛ ni ɛ cärkɛ kuac lɔaacdɛ. Wän mi cual i̱ ja̱a̱c cuaak mëë ca ni kiɛ naŋ rɛy yakä. Mëë Kuoth ja̱a̱p ɛ te kuac lɔaac kɛ kɛ. Kiɛ wä Kuoth Nhial. Ɛn cuɔ̱ŋ ɛmɛ mi ciɛ nhɔk ba kɔc col i̱ loc ni cäŋ ni dɛɛr. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ken nyieny ɛ kɔn ni kɔn dɔ̱r mi cual i̱ Nuäär. Nakɛ kɔn gua̱nh diaal. Nakɛ kɔn gua̱nh diaal. Duundɛ ɣöö cɔl kɔn Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɣöö cɛ ko̱r raan i̱ cɛ käthikä. Canɛ nɛn kä David mëë ca cu duŋ ŋuat ruac Kuɔth mëë ca nööŋ cu David cuɛ ŋu lɛl cuɛ raw ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ raw kä cuɛ köök. Lërɛ Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac cɛ ram mi liakɛ ni rɔɔdɛ nhiamdɛ liakɛ rɔɔdɛ nhiam Kuɔthɛ. Kɛ min gua̱a̱c ci Kuoth cuŋni lät kä jɛ. Amäni kɔn ɛ walɛ kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär ca rɔ liak nhiam Kuoth an tëk. Kuoth jɛ ca kɔn. Ba rɔ ka̱m muɔ̱l nhiam lur kɔn ɛ liak kä luc kɔn tɛ̈th lɔaac kä käm kɔn ɛ luth. Kɛ ɣöö cɛ mi gäi na cɛ la̱t. Ɛ ca lar ɣöö dhɔr ɛmɔ ba waŋ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Ci ŋu tuɔɔk ɛ tämɛni. Mi ca kɛ piöl ɣöö bikɛ ben dee wec kɛ ɣöö jɛn guak kɛ ɣöö banɛ cu nɛn kä media. Ba cu nɛn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ce̱tkɛ mëë ci kɛn ɛ lat. Ɛn ɣöö dhɔr ɛmɔ ci kɛ lar ɣöö ba waŋ bɛ thil kɛl. Ɛn i̱ ci kɛ lat la thuɔ̱k. Kä ti di cia waŋ tekɛ kɛ luɔt ba kɛ nyɔk kɛ ŋer. Kɛ ɣöö thilɛ ti̱eckun i̱ ca bä la̱t rɛy wecda ti kɔn kɛ juaac. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bä nɛn kɛɛliw. Ɛ mëë cia lat cia gak kä wut ɛ cual i̱ wä kuɔny kä wä lony ɛ jɛn cia ku bä nɛn ɔ tämɛni. Kä yɛn ɔmɛ dan i̱ car wä lony kärɔa ɛŋu kual waŋ tecä. Mi ca lar ɣöö kac ji̱ gua̱a̱r dee la thuk. Puɔ̱ny kac ji̱ gua̱a̱r dee la thuk. Kä thuɔ̱k ci gua̱a̱r dee ci thuk. Ci gua̱a̱r dee ben kä Kuoth Nhial. Bi pek li̱w li̱w kä Nuääri. Bi pek tëk bi tëk. Ko̱n ɛmɛ thilɛ mi käp ɛ cuɔ̱ŋ. Ci lia̱a̱ di̱t. Ba ku moc kɛ pek ɛ Kuoth Nhial ku moc pek. Gua̱n cuŋni a muɔc ɛ pek. Kuoth cɛ ram lo̱k ɣöö bi kɔn ɣɔr. Kuɛ da̱a̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ɣɔr kɔn gaatkä. Ɛ jɛn tɛ̈th luaac go̱o̱r ben nyuak kɔn kɛl. Gaat kɔn diaal, gaat Nueer diaal ti ca nööŋ. Ɣöö bi ben nyieny kɛ Lɔw Nuäär. Ci Kuoth cuŋni gua̱a̱rdiɛn käthikä. Bikɛ luɔc jɔk kɛ buar kɛ puëny mi di̱t kɛn tɔ kɛl kɛl bi tëk tɔ rɛydiɛn. Ɛn ma mual diaal cɛ lɛ päl kä kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ cäŋ ni ɛ gaat Nueer mi ruac kɛ cuŋ Nueerä kä cɛ wä ben ɛ la ɣöö ja̱ŋ cɛ lɛ päl päl kɛ jɛ. Dee ŋuɔ̱t ɛ bä ŋuɔ̱k ni ŋuäk ni. Dee ŋuɔ̱t. Ɛ Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ jɛ. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ. Ɛn ma madun mual diaal ba bä lar Kuɔth da bä dee tɛl lɔaac. Kɔn man da bä diaal Kuɔth Nhial puɔth yɛ.